öðru sæti í gær voru það Brynja Herborg og Arna Rut Gunnlaugsdóttir. Gefum gott klapp. Þá koma sigurvegari í gær í sífriki kvenna, Steinunn Dagný og Sandra Dögg. Og það eru að sjálfsögðu frá Fífurfélagi Grindavíkur. Þetta er nú. Þú kemur, þú með svo góða rödd. Hvað er hjá manstu strákana? Ég man ekki þegar fjóra. Já, í þriðja og fjórða sæti voru Pétur Rúrik, Alex Máni, Björnsteina, Sebastian og Lukas. Gefum gott klapp. Og Íslandsmeistarar í 301 fríminning árið 2024 frá Fífurfélagi Reykjanesbæjar er Anton og Andreas. Geggjað. Arið kallaðir á spjald 16, Fyrirliðinn á 15, Sérliðinn á 14
D-riðillinn á 13 og 12, hann er 6 manna. E-riðillinn er á 11 og 10. F-riðillinn er á 5 og 6, hérna. G-riðillinn er á spjaldi 1 og 2. H-riðillinn er á spjaldi 7. Og konurnar er á spjaldi 3 og 4 í A-riðli. Og svo 7 og 8 í B-riðli. Það er sama fyrirkomulag við gær, besta 5 í riðli. Efstu 4 upp í útslátt. Og ég veit að það verður þraut, það eru öll spjöldin í notkun í dag. Þannig að það verður þraut, en það verður gaman. Og við förum bara eftir viðnafnaðinu, hvernig við spilum þetta, eins og í gær. Kannski ein ábending, töskurnar á borðunum, það er mjög gott að fá þær bara áfram, fyrir ofan fatnaðingi hérna á lyftuna. Þannig að aðeins að fría borðið fyrir drikkina og þess að það. Bara vatn, lykt og skerðisvæði, eins og Arnar sagði í gær, það munandi reglur sem komið í gær. Annars bara gangið öllu vel og gerum þetta af virðingu líka. Let's go!
100.
Ég ítti á takkanu. Sorry, strákar.
Búið
Þurfti endilega að setja. Já, það er 6 frá honum. Já, nei, kláði það. Taka eina og 6 frá honum. Já.
3. Nee, 2-2.
veist þú strákar hjá okkur. Þú heitir?
Það er búin. Tveir inn, tökum á.
Hann byrjar. Hann byrjar. Nei, hann byrjar á búinu. Game on. Já. Það er allt í lagi, hann tapar bara að koma til 3.
Artur byrja.
Mátt reyfa þér. Rosa. Ég legg til það aftur.
Thank
Sigurður.
Setta besta skurðina.
Ja, sorry, forget. Sorry. To the shear, sorry. Julius Wolf, test. Grijp, get ready. Julius byrja aftur á 117. 117, forget. Plus 17 plus 7. shear. Kunt u sure? Ja, 17 plus 7. shear, forget. Ja.
27. Hundrað. Leggur. Það er Matti sem byrjar. Fjörutíu og einn. Fjörutíu. Hundrað. Hundrað og fjörutíu. 60. Útskot og leikur. Litli leikurinn. Takk fyrir þolinmæðina.
Óskar sem byrjar. Game on! Ekkert skor. Hundrað og fimm. Ekkert skor. Hundrað. Þrjátíu og sex. Þrjátíu og fimm. Fimmtíu og átta. Leggur. Lala, 77. Sextán. Fimmtíu og fimm. Fjörutíu og fimm. Níutíu og fjórir. Æ, 104, sorry. Ekki? Hundrað. Áttatíu og fimm. Hvað er að mér? Eigum við að fara heim núna? Ég veit það. Fyrirgefðu Óskar. Ég get reiknað þetta. Þetta get ég reiknað. Ekkert skor.
Leggur. Tuttugu og tveir. Áttatíu. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og fimm. Níutíu og sjö. Sextíu. Áttatíu og fimm. Sextíu. Fjörutíu og sex. Þrjátíu og sex. Leggur. Ekkert skor. Ekkert skor. Fjörutíu. Fjörutíu og sjö. Fimmtíu og átta. Þrjátíu og einn. Hundrað.
23. Útskot. Tuttugu og níu. Ekkert skor. Eitt hundrað og 30. Sextíu og einn. Fjörutíu. Eitt hundrað og 35. Græna. Já. Þetta er 70. Þrjátíu og 5. Þrír. Fimmtíu. Ekkert skor. Leggur. 36. Tuttugu og átta. 83. Áttatíu.
25. 58. 3 gerður, já. 32. 49. 25. 61. 30. Útskot. 148. 40. 31. 81. 36. 68. 54. 22. 1.
16. Átta pílur, þetta er 4 pílur. Alltaf frá. Fimmtíu og fimm. Þetta. Takk. Útskot. Snertu. Vel gert, Skari. Vel gert. Þrjátíu og sex. Ekkert skor. Níutíu og fimm. Sextíu. Flotta pílur. Gott, Skari. Tuttugu og þrír. Áttatíu og þrír. Flotta pílur. Tuttugu og fjórir. Skari. Heitur. Fjörutíu og fjórir. Fína pílur, fína pílur. Áttatíu og þrír. Þrjátíu og fimm. Allt í góðu. Fókus. Leggur. Góður. Fókus, fókus. Þetta. Þetta er svo. Ekkert skor. Allt í góðu. Fókus bara. Ekkert skor. Óskar, koma. Ekkert skor. Góður, fókus, fókus. Það er nóg til. Nóg til, það er nóg til. Sextíu. Óskari. Sjötíu. Óskari. Átta pílur.
119. Óskari. 40. 65. Óskari. Sett á það. Heitur. 27. Níutíu og átta. Átján. Óskari, takk fyrir þetta. Takk. Fimmtán. Fókus, bara annað sens. Leikur. Takk fyrir.